Pini arni samai birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, lason non birta thepi langpon sinang. Forest Guard achokomar klembangphu karlitang Joysing Ingti asai cheklembom ahut apran kedam. BJP klembangphu Stephen Phangcho pen pherangke amei ingni ponsi APHLC Rajen Timung aphan ason ason alam karbok pon. Aron re ahor carton 844 atum Khatkhati raikom saiki rideng kachingnang. Nokbe Longjon arat atum pen Thanthali Rongker karkli mesen pen pachun pon. Non birta puthot angton pen langpon sinang. Langpher MAC constituency keparlo pon Dharamtul Manik Teron arong amekar Tingkhu Ingti lapen ke Kathe Timungpi atum asopo karlitang Jirson Ingti arta 22 kedamtang ADRE asar longlong chepondun pensi Bagori Range Kaziranga along pensi Forest Guard achokomar choklemdun ponlo. Bonta kopai kelangno ajok pensi kedamtang There niphai 19 arni asai kecheklembom apor ahut langroi kepar ahut lang kejang ajok pensi apran damjuilo. আপোনাৰ তেখেতসকল আমাৰ ছজন আমাৰ ডিউটিত গৈছিলে। হয়। ডিউটিত যাওঁতে তেওঁলোকৰ মানে এখন আমাৰ মৰা ডিফলু আছে, যিখন নদী হয়, সেই নদীখন পাৰ হৈ যাব লাগে। হয়। আৰু কেম্পটোৰ নাম হৈছে হাৰমতিত কৰ্মৰত হৈ আছিলে ল'ৰাজন। চ' তেওঁ আছিলে আমাৰ FGD হয়, নতুনকৈ এপইণ্টমেণ্ট পাইছে, অলমষ্ট 1.5 বছৰমান হৈছিলে। চ' তেখেতসকলে গতানুগতিকভাৱে ডিউটি যায়। চ' ডিউটিৰ পৰা আহোঁতে কি হ'ল, তেওঁলোকে যিহেতু তেখেতে সাঁতুৰিব জানে, সেইটো কাৰণে নাওখনত নাহি সাঁতুৰি আহিছিলে। হয়। অলপ গৰম লাগিছিলে বুলি কৈছিলে। আৰু বাকী কি হ'ল, তেওঁ মাজত আহি পিনি তেওঁ কৈছে যে মই আৰু ষ্টেমিনা নাই, মই সাঁতুৰিব পৰা নাই। তেতিয়া দুজন ল'ৰাই তেওঁক উদ্ধাৰ কৰিবলৈ গৈছিলে, কিন্তু ইতিমধ্যে তেওঁ বহুত পানী খাইছিলে। আৰু তাৰপিছত মোক ইনচাৰ্জে, হাৰমতি কেম্পৰ যিটো কেম্পত তেওঁ কৰ্মৰত হৈছিলে, তেওঁ মোক খবৰ দিলে। খবৰ দিয়াৰ লগে লগে মই SDRF, police আৰু নিজেও গৈ তাত উপস্থিত হ'লোঁ। তাৰপিছত আমি বিচাৰ খোচাৰ কৰিলোঁ। তাত দুবাৰো আনিলোঁ। দুবাৰো অনাৰ পিছত আমি প্ৰায় 45 মিনিটৰ পিছতহে তাক উদ্ধাৰ কৰিবলৈ সক্ষম হ'লোঁ, বহুত আনফৰ্চুনেটলি। তাৰপিছত আমি লগে লগে আমি কুঠৰী PHC-লৈ লৈ আহিলোঁ, তাৰপিছত জখলাবন্ধাত লৈ আহিলোঁ। ইতিমধ্যে জখলাবন্ধাত আমাক ডক্টৰে ডেথ বুলি ঘোষণা কৰিলে। আচ্ছা, সেই সময়ত ডিউটিটো কেইজন আছিলে? ডিউটিত আমাৰ ছজন আছিলে। ছজনৰ পৰা তেখেতে অকল এখন তেখেত মানে আপোনাৰ খৰি লৈ আহিছিলে নাওখনত। হয়। নাওখনত যেতিয়া খৰি লৈ আহিছিলে, এজন উঠি আহিছিলে আৰু তেওঁলোক সিটো পাৰে আছিলে। নাওখনত খৰি এজনে আনলোড কৰি পিনি আকৌ নিয়াহি কথা আছিলে। হয়। ইতিমধ্যে যিহেতু সি সাঁতুৰিব জানেই বা সিভাগেও সি সাঁতুৰি এনেকে পাৰ হয় চাগে আগতেও। চ' সেইটো কাৰণে কি হ'ল, সি গৰম উঠিছে বুলি ইফালে পাৰ হৈ আহিলে। আচ্ছা। ইতিমধ্যে আমি তদন্ত লোৱা মতে, হয়। ইতিমধ্যে আমি আপোনাৰ ৰাইজৰ মতামত লোৱা মতে, হয়। তেখেতে আপোনাৰ পানীত জঁপিয়াই দিছিলে। জঁপিয়াই দিয়াৰ পিছতে আপোনাৰ তেখেতৰ আপোনাৰ কিবা এটা জালত ফাঁচি গৈছিলে। কথাটো কিমান সঁচা, কিমান এতিয়া মানে কি হ'ল, তলত কি আছে তো গম নাপাওঁ, কিন্তু তাতে মানে কি হৈছে, আমাৰ যিহেতু ৰেচিডেঞ্চিয়েল এৰিয়া, হয়। বহুত অজস্ৰ মানুহ থাকে, তাত জালো পাতি থয় মানুহে, পুৰণা জালতো হয়তো লাগিব পাৰে ভৰি, হয়। সন্দেহ কৰিব পাৰি তেনেকে। হয়, হয়। কিন্তু আমি এতিয়ালৈকে গম পোৱা নাই, কিন্তু যেতিয়া আমি উদ্ধাৰ কৰিছোঁ তেতিয়া কেতিয়াও জাল চাল বা তেনেকুৱা চিন পোৱা নাই। আচ্ছা, আপোনাৰ যিটো সিদ্ধান্তৰ মতে, আপোনাৰ যিটো চূড়ান্ত, আপোনাৰ সিদ্ধান্তৰ মতে যে আপোনাৰ কি হিচাপত হৈছে, মানে অলপ আপোনাৰ কি হৈছে মানে? মই যিকেইজন ল'ৰা আছিলে লগত, চ' তেওঁলোকক সোধ-পোছ কৰোঁতে টোটেল তেওঁলোকৰ আছিলে তিনিজন তাৰ সৈতে, আৰু যিজনে নাও মাৰিছে তেওঁ অলপ এডভান্স হৈ আহিলে, আৰু বাকী কেইজনে গম নাপায়, যিহেতু অলপ আঁতৰত আছিলে সিটো পাৰে। হয়। চ' তেওঁলোকৰ মতে সেই বুলিয়ে কৈছিলে, মই যিটো আপোনাক ক'লো যে নাওখন উভতি আহিবলৈ টাইম লাগিব, সেইটো কাৰণে মই এনেকে গুচি যাওঁ। তাৰমানে আপোনাৰ ডাইৰেক্ট লাগি আছে কেম্পটো। হয়। যে তেওঁ দেউতাক গৈছে, তেওঁ দেউতাকে দেখিছে, মানে আগতে গৈছিলে কেম্পলৈ। কেম্পলৈ যোৱা মানুহে গম পাব একচুৱেলি। আচ্ছা, আপোনালোকে যেতিয়া দেখা পাইছিলে, হয়। মৃতদেহটো, মৃতদেহটো একচুৱেলি ওপঙিবলৈ পোৱা নাছিলে নহয়। আমি 45 মিনিটছতে আমি উদ্ধাৰ কৰিবলৈ সক্ষম হ'লো। আমি দুবাৰো আনিলো। তাতে মানে আপোনাৰ এজন দুবাৰো আছিলে, হানিফা বুলি, তেওঁক লৈ আহিলো। হয়, হয়, আচ্ছা। হয়। তাৰপিছতে, pini kachoningri dolang. Jirson Ingti apran kedamjui abang abangke lang sitame vek thekpik. Lapen labangso asai cheklem dam ahut sitame bangkethom an atum do. Tangte banghini atum ke thangthedetlo le kopi apotsi la inutvet kalitang Jirson Ingti abang apran kedam jotlo. Laso aputhak abangsi CBI inquiry padovek nangji pusi kalitang Jirson Ingti ahem asor atum pen sodak pen pachini pon. Ke Kejoin abangke, amen abangke nang kachivoiji aso amen abangke Jirsong Ingti, arong ke nelitum Dhoromtul, Manik Teron arong. Lapen alam kepu abangke lasonlo, exactly apor abangke chinidunde nelitum aso kepovek apor abangke. Sitame nelitum arni kangsam nelitum ta Nagaon kedam asi alam arjulong loksi lason lason pusi nelitum abangke medical college along dunlo. Medical college dundet pen nelitum kachinidam abangke halaso ahut DFO pen ASF do lapen logot guard atum do. Nelitum kachini ateng halatum nangthan ateng abangke a-oso atum damlo, duty chiklem damlo. Duty keklem along amatsi hala habit achelong karplung ko amatsi latum abangke telong pen chonphitlo lang along. Lasi halaso alang along jal dopik pusi kipu, sita hala jal along phohet la akeng nang, akeng chinirhet ajoine si alang vang un-edetlo pusi pu. Sita aphi ranger abang-et pen alam abangke alam prek suda. Ranger abang pulo je habit achelong ta ave, lapen jal ta ave. Alam abangke latum on duty damlo, telong pensi latum theng kevan van ta ho, isi aparai pen ha isi aparai an. Lasi theng vanbom ahut, la last atheng kepon ahut abangke a-oso abang pulo tangho, ari sangho atum aphan, ari sangho banghini alogot do pusi pu. Te pulo ne abang thangok ongko, ladak ne abang lang kevek pensi vangpo pusi kipu tangho. Laso langroi lo. Lasi lapen era amatsi alang phone chipi pen amatsi chonphitlo pusi kipu. Anke alomso aphi do pen ke ne ari akeng kam klemkle pin, mane lang kavek un-edet pusi kipu. Laso ajoine si ari sangho inut abang langvek thek, lapen inut abangke langvek thekthe. Latum ta dam pensi rapdunji aphan bor-ilo. Sita halatum abang ta langsi jangronglo pusi ranger sir abang nelitum aphan nangthandun. Lapen et latum aphan kerapdun, latum lapen hang jojolo, lasi in charge abang dunlo, je in charge abang ta arjulong pensi dam mesen kerapdunji aphan bor-ilo. Lapen hala a-oso kejangvek non kachevoijui a-oso abangke hadaksi janglut pensi thi-etlo pu alam abangke alanglitum chinine tangho. Lasi la banghini a-osomar kerapdun atum hangjo atum aphansi kerapji aphan bor-i pensi latum ha akora an ponlo. La akora kepon ahutsi inut abang aning vangbom aphi sitame inut abang pulo je Jirsong hadaksi dolang pu. Anke non Jirsong aphan kiri damji adim abangke latum chininedetlo pu aphi sitame rilo. Ranger sir nangthan ateng abangke 30 to 45 minutes angbongsi a-oso aphan longlo. Lapen long-et aphi ke a-oso ke sense ave pusi kipu. Lasi alam abangke la-anlo, latum abang first angko Jakhalabandha ponlo, hadak pen ke-un-e si la mane akechitanglo arpum ke sitame postmortem kakoriji aphansi Nagaon Medical College an vanthulo. Laso aphi abangke la-anvetlo alam abang. Tangte nanglitum ahin pen kopilo non kemang ke, mane lalo. Laso non kachevoijui aputhak. Lalo, nelitum ahem asor mate nelitum rong isi nelitum akemang ke lapulo je alam kopilo ne nelitum ke hadak dodunvek ave, nelitum chinivek ave. Lapen ranger sir mate haladak on the spot ke alangli ta ave. Si lasi ari sangho banghini kephovek atum, halatum aphan nelitum investigation kori nangji, police ahin pen kerap kachohanglo, CM pusitame EM, Karbi Anglong CM pusitame EM pusitame kerap kachohang ke lahenlo je inut a-oso, inut physically fit a-oso, lang kevek thek-o a-oso, kosonsi angbong an dam pen ari akeng kam kori repin pu nelitum kroi un-e. Lasi alam abangke lapu henlo je nelitum aphan proper investigation nangji, nelitum aphan justice nangji. Nelitum akemang pa nelitum kachiningri ke lahenlo, kardom. BJP klembangphu Stephen Phangcho pen pherangke amei kanipon. Labangso pherangke amei along pen BJP klembangphu Stephen Phangcho pen kaningjepon ateng ke APHLC along klembangphu Rajen Timung abang tangka nangchoramlo lapen ke lakh isi ra suri throk nerkep atangka abang ke pini anta nangchipipedetlo. Lasi labangso chiklo ejon angbong abang tangka abang ke nangchipivek nangpo kali lapu tangte sodak pen akangsai semi dengpon nangkokpo. Lapen ke APHLC Rajen Timung keklem kedam kechokche aputhak semi alangli labangso pherangke amei along pen arbokponthu. 1,80,000 APHLC supporters ba voters aphan neli pudamde. Ahin pen ke non laso achiklo kejut, mane April tarik 1 nanglele ako Rajen Timung abang ke prank nangchitu nangji. Lasi halaso aprank nangchitu te pen ilitum angbong pen ne alam dokok sitame lake 1,80,000 APHLC aphan le neli pudam kali. Rajo, kedamtang ruini aphrang neliphan ta alangli osomar atum aphan pinkhat si ketok tap lapen ke hala voter lahai pepe ne ason amung ke edit thap do. Lasi jongsi neli voter ID ave pute kedamtang ta neli lahai vote ta thap longle lapen ke halaso pen ne agent lahai control room along ta dolongledetji pulo. Lasi la-an keklem tap, la-an keklem tap abang ke kevangji arni abang ke lason klem tap lang pute alangli abang ke adai che-en nangji lalo. Lasi non neli kipu kangtung abang ke alangli religious amen penta kedamtang ke Healing Ministry alangli penang an angtang pen financial vanlo, alangli hem chekimdetlo, neli pudamde, nangli nohok pen le van tame, penke alangli arong rong Christian arong dam sitame Hemphu Jisu Christ si neli mang along vision along nangthanlo, lapenke neliphan election thurnoi pusi alangli keningje arong arong damlo, lasi lata chokchepik, lapenke jongsi neli chobai pulote alangli ex KNLF Waisong Bey lapen hala Ratul Teron lahai atum aphanta alangli hem along hang mesensi alangli Rajen Timung abang alanglitum aphan thanlo, ne neliphan ke Arnam Hemphu Jisu Christ si vision pen nangpaklanglo, lasi election thurnoi pusi kaningje. Lason thakthak si Borlangpher hala Christian Asam Chom along ta alangli ningjelo, lasi lahai ke ningje thaplo, lasi Arnam amen pen chongthui nangne lalo. Lason thakthak K10 lake alangli Nagaland hala mission atumsi alangphan ke mission akam klemvoi pusi alangliphan ke gari ta sponsor lo. Sita alangli ke laso agari pen politics pathu-idetlo, lasi along along Arnam alam kethan-i kali, alang alang ke arong arong kedam pen politics alamsi prachar damronglo, lasi lata chokchepiklo. Lasi party amen penta alangli kedamtang CCLA along ta penang an poisa kirung kerek ta alangli cholaplo, lapenke alangli treasurer dotik sitame alangli penang an rat akhi pachepanglimdetlo, lasi laso angbong tame neli along ta proof do. Lasi alangli abangke lason keklem abangke chokchepik, party aphan ke kapangtang kali, party aphan kaphalangno akam loksi keklem. Lason thakthak si kedamtang koila along tame alangli kacherap penang an do, lasi koila kachonghu along tame neli prank kachehang lang tame hala koila along, koila gari jongsi prank nangpipe te gari me nangkai labi pu ansi neli ta gari humni aprank kacholonglo. Lason thakthak si solar along tame alanglitum abangke, APHLC atum abangke solar project abangke chokche pu kakhamkhe, alangli abangke men kachethapdunji aphansi poisa anut anut aphan 10,000 kirung ke, la ko-ansi kechok ma, labangke nanglitum rat atum ingsainoi. Si airport along tame kedamtang kompe alangtum abangke protest nang pulo, rally pado nang pulo, khamkhe nang pulo, sitame compensation aphan phongnilo, neliphan Rajen Timung la documents nangkehang, voter ID pen Aadhaar card men chethapdun nang compensation apharman pusi alangli kaningjelo. Lason pulote kosonlo, APHLC atum kachesong ke ahok ma kalima? Lasi jongsi ahok pulote lahai Rajen Timung ason son a leaders ke APHLC aphan kapathu lapen APHLC aphan ke kaphalangnodun thapchotsi alangli kam keklem. Lasi kedamtang arni Rajen Timung pen Lumbajong MAC constituency keparlopon angkang Mijung havar an humridamsi Mohon Tisso pen ring kihutpon patang pamemedet pu akoi kipi alam aputhak ke ahok kali. Athe kedamtang ningkan nerkep aphrang pensi labangso ring wells pen ihutpon patang pamelo. Bonsitame rong asor atum kachelangdun pamemedet ajok pensi labangso ring wells tame non nanghingnobomlo pusi Mijung havar asor pen labangso pherangke amei along pen ningjeponthu. Ningkan nerkep pen pining an pen ke ningkan nerkep an le-elo. Labangso alang bang sar atum nangpilo, nangpajirlo, lapen arong tin aruk tin sitame alanglitum bang nangtuklo, labangso alang ili junlonglo, lapen chetheklonglo. Non neli rong, Tariadong along, Sarpo Terang arong a-area along sitame nelitum hum throksi aring longlo. Lason thakthaksi aber lapen anta Mijung havar anta me mane arong along hini, mane arong along kethom lasonsi alangtum pibomlo, lang nangdunlongbom. Lapen ningkan nerkep angbong along ke badu amonit sitame gari hum chonamlo ke mo henodak pine pusitame company atum ke bang nangsemar pero mati. Lason thakthaksi non ta sar atum ke bang semar melo. Halaso along kevak keter ke-er ke lake methang methang kijundet alang apot methang methang chesapha nangpo. Lason thakthaksi neli along sitame neli hem adung along sitame neli ta alangtum sorkar pen nangkerap aring dolo, neli lasi junbomlo. Sitame neli ta pining an pen ningkan hini dopo, laso aphrang neli a-ingphong vaslo, rong pen inut banghini pu chepangrum pensi anghan chevar thulo lapen alang chesapha thulo. Lason thakthaksi non ta nelitum ke neli ke sitame labangso alangsi junlongbomlo. Non akoi kevang ke alangli kaningje ke konane aring kevak, konane ahabit ajolong, mane kevar chor abeng thekdamlok, halahai aphoto nang-uthai pen, avideo nangbonai pen, lahai tong ke alang paviral tong ke chokji ma. Alangliphan theklong tangdetlo. Nelitum Taridong ahavar along ke hum throksi aring ke tang pamekalo pen lang nangdunlong pamelo. Aber along an tame dak pen lang gayan tok ke Neli penang an adim damlo. Penang an adim neli havarlo pusi neli chinidamlo. Kali pulote. Khatkhati raikom saikhi atum pen Khatkhati Police Station keparlopon angkang police checking gate along sitame Khatkhati raikom saikhi atum pen arnivang sitame keton kelang kiri kekruk asai keklembom ason thakthaksi There niphai 20 arni sitame raikom saikhi atum pen keton kelang chari asai keklembom apor ahut adap porphai 8 ra minit 30 apor malom Guwahati rongsopi anat pen kevangbom ehum a-truck AS01 PC 4897 along kiri kekruk asai sitame dengponlo. Lapen raikom saikhi atum pen labangso truck along kiri kekruk asai dengponsi aron re ahor carton 840 an longponlo. Iconic One 750 ml carton 100, Iconic White 375 ml carton 100, Iconic White 180 ml carton 50, Sterling Reserve B7 759 ml carton 60, Sterling Reserve B7 375 ml carton 100, Sterling Reserve B7 180 ml carton 50, lapen ke Tubong Care Beer 500 ml carton 400 an raikom saikhi atum pen nepdun longlo. Labangso aron re ahor Arunachal Pradesh pen Jharkhand adet an kejordamji aphansi Guwahati pen lut pensi Manipur anat keponbom ahut pensi Khatkhati along raikom saikhi riding chingnang cheklo. Labangso aron re ahor pen kachenang chek atum Yamlebam Toitoi Meitei lapen ke Serem Amitabh Meitei banghini ta Manipur asor pisi pangthekpon. Bokajan pen Jepson Rongpi, Karbi Longri Abirta. Lakha 21 Borjan MAC constituency keparlopon Khatkhati, Karbi Anglong pen Dimapur, Nagaland adui hoi along longle cherekomdun nangji pu mathaponsi Nokbe Longjon pu arong sitame sengponlo. Lapen There niphai 20 arni ke than rong kerkarli mate thokjirponlo. Labangso than thili karklipon along sitame Dhansiri Sarpo athan lapen ke Khatkhati athan sitame thokjirpon puta pachinipon. Lasonsi Karbi Anglong rong asar amei atum pen sitame Baburam Terang aphan SAKA aphan sitame Nokbe Longjon arong asar apu hokponsi kehok alo sitame pipajirponlo. Baburam Terang SAKA alangli risim kangtang chehodaidet pen sorkar atum pen lamdon chetokdet pen aphi ke longri rongpat cherekom nangji pu mathaponsi Karbi Anglong pen Dimapur Nagaland adui hoi along sitame nangdothulo. Lapen alangli methang jongjong pen chenglok alangli along kecherap chetodun atum aphan sitame kerengji avarsai pu mathaponsi Terang Parking, Pig Jerry Farm, Longhua ok kepangreng lapen kejor heihui sitame asai sitame paklemponthulo. Lapen komane akorte atum longle phelang hem rit kechikim pen kethirthip kedoji aphan ninghang le pangti nanghumri ik tame puta alangli pen puthot pachiniponthu. Labangso ajai mek along aluhi aman pen Karbi Anglong Rong Asar Amei Central Committee akonchunbang Harsing Ronghang, bidisar Lokheswar Tokbi, bidisar Jameson Ronghang, P Dili, Ran Terang, Donaldson Timung anparta kaprek prek manpeng kedun achetongdunsi labangso ajai mek mesen pen pachunpon. Bokajan pen Rajibson Rongpi, Karbi Longri Abirta. Chokji isivet dothek, bai kengkam isivet dothek, de isi tur isi dothek, lasi kemeji pusi neli kethanbom, mumbom angse. Lapen non ladak border ahin pen ladak kedothipji aphan seta non ladak pen non neli angthek kethekdun long, ma arnam arni than thili kepamedun long, ladak pen parong ni lo, hala neli mosopo Molen Teron arongsopi kekim adim along ta neli la non ason thakthak athan ningkan hini le klemdun. Lapen non ladak abangke Terang arong abangke nonsi kechengsi lo. Bonsita bang arnam arni than thili. Lapen athan ta neli la Dhansiri, la Hima aroi la Dhansiri Sarpo pen, la nelitum Khatkhati Sarpo, la-ansi neli. Pini abirta abangke la-ansi kangton pon-iklo, lasi dome thame kardom.